Welcome to Mero True Life Story. If you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, you all remember this video that is going viral. Wetin happen for inside church, we don get the information. Somebody that was there don release the secret of Yul Edochie and Juju Ekwensu. My people, the reason why they mock them, the reason why they laughed at them is out. Chai! When man no get shame for eye, you know say e don finish. Yul Edochie is gone. It is a pity that Pete Edochie, wey dem call the lion, na him come born person like Yul Edochie. Chai! What a pity. Yul Edochie is gone o. They say if una hear wetin Yul Edochie talk for inside church. So, my lovely fans, according to them, they say Juju Ekwensu no fit come outside. Yul Edochie na him come outside. So when Yul Edochie call them, Yul Edochie come come. After, Yul Edochie come down and went to bring Juju Ekwensu. They say when she came, that was how she was acting strange, like putting her head down. Somehow, somebody that is not secure, she's not sure of herself. So, according to them, they say then later, before he reached this place, una come watch so, then Odumeje started asking them question. They say Odumeje, una know say Odumeje dey ask question well well. My people, I pray make this video go viral. This video. So, according to the information, Odumeje come ask her again, say how e dey enjoy the role to be second wife. Because before you came, there was somebody. And any man, when he first take first wife, the love, some part of the love don go there before e come reach your turn. How you dey enjoy the second wife duty? Say Juju Ekwensu say fine. Say how e dey enjoy the social media dragging. Say Juju Ekwensu say e no see people wey dey drag am. Say there are people jealous of her. They said Odumeje come ask Juju Ekwensu say, how many husband now you don marry with Yul Edochie? Juju Ekwensu say two. Now Odumeje say, what of the other one, the third one? He come say that one, e no count am join. She come say that one, she no count am join for her own personal reason. They come say Odumeje come ask her say, according to the information, they said Odumeje questioned Judy Austin. They say Odumeje asked Juju Ekwensu say, how many husbands do you have? How many man you marry? How many man you marry to? That one na number one question. They say Juju Ekwensu come say Yul Edochie. They say Odumeje come say Obasi. They say no be small thing o. Juju Ekwensu come say that one na him ex-husband. They say Odumeje come ask am say, how many children you have? How many children you are having now? Juju Ekwensu come count the children. Come count and give Odumeje. They say Odumeje come ask am, how you dey enjoy the role second wife, dragged by social media? Juju Ekwensu say dey enjoy am well well. They say Odumeje come ask am say, how e be to snatch person husband? My people, we all know that Odumeje mouth no good. Anybody wey go Odumeje go find miracle. Before you receive the miracle, you go receive insult. They say Odumeje tell Juju Ekwensu say, how e dey enjoy to be a second wife? How e dey enjoy the insult for snatching somebody husband? They say Juju Ekwensu come say e no snatch person husband. They say church come shout, hey, hey. They say Juju Ekwensu say no, e no snatch Yul Edochie. Say Yul Edochie na him make decision to marry her as a second wife. They say Odumeje come tell am say, okay, you no snatch am, is your husband. Who come be May Edochie? Who is now May Edochie? Now, no, as e dey speak English, who is now May Edochie? Dem say Juju Ekwensu say no fit answer that one, make Yul Edochie answer that one. You, Juju Ekwensu, answer the question. Who is May Edochie inside the marriage? Because na marriage you say you dey so. You say you marry Yul Edochie. Now, before you come, there was one woman, and that woman, he know her well well. That woman don come in church many times. He know the woman well well. So una no fit cut am comot for where him dey. He no dey do that kind thing. Who is May Edochie? Which role May Edochie dey play? So dem say Juju Ekwensu no answer. Now Odumeje come say that means you snatch the man, because May Edochie and this man na ife come in church. That woman na Yul Edochie introduce give am. Suddenly we come hear say you enter. That means you snatch Yul Edochie. Dem say Odumeje come tell am say for a church dem no dey lie. As matter be, na so him dey talk am. Make Juju Ekwensu no vex o. Yul Edochie no tell you before you come. Hey, my people, wonder shall never end. Dem say Odumeje tell Juju Ekwensu say before you come here, May Edochie don come here many times. That means you snatch am. That means you collect am from the woman. Dem say Odumeje come tell Juju Ekwensu, come tell am say make she go beg May Edochie. Say make she go beg May Edochie. If you no beg May Edochie, say things go dey difficult for her well well. Things go hard down well well. Make e go beg May Edochie. Now Juju Ekwensu, dem say e no come talk. So dem say Odumeje come tell am say make e return, make e try, make e return person husband. Say her own husband go come. Dem say na there Yul Edochie come carry microphone. Yul Edochie say no. Say Juju Ekwensu no dey return anybody. Juju Ekwensu no owe anybody. Dem say the church come shout, hey, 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 my people, wonder shall never end. Dem say now Yul Edochie come begin dey talk o. The next thing Yul Edochie was telling them that he is going to marry Juju Ekwensu, that they are going to do church wedding and to shock Odumeje. Na Odumeje church na him for wan wed Juju Ekwensu. Hey, hey. Dem say no be small thing o. Dem say no be small thing happen for here. Yul Edochie said he's going to wed Juju Ekwensu in Odumeje church. And according to Yul Edochie, he said 2025, he and Juju Ekwensu are holding their wedding. They are going to do their wedding in Odumeje church. Since Odumeje say make Judy Austin return Yul Edochie. Dem say now Odumeje tell Yul Edochie say he stand on the word. Yul Edochie know say he no dey talk lie. Anyhow wey the matter be, dey talk am. Say Juju Ekwensu should return Yul Edochie because since there is somebody else before her, that means no be she get Yul Edochie. Somebody else na e get am. Say Juju Ekwensu na pass by na e suppose do. She no need to stop there. My people, dem say na there Juju Ekwensu lose everything. Dem say the way e take dey waka dey come like one shell lady. Dem say Odumeje na e put am for where she belong so. Dem say wetin Odumeje no tell this woman remain one. Dem say shame wey Juju Ekwensu take comot for this altar. Hey, dem say Odumeje finish am o. Whether una know say, like, you all know that Odumeje dey act one kind. Sometimes when he speak, I don't know whether he's just doing it or he's really just like that. You guys know that Odumeje words no dey hard am to say. So according to them, they said Odumeje told Juju Ekwensu say he should return Yul Edochie, make he return am. Say Yul Edochie no be him own, make he return am back. Say this thing wey he dey do no go favour am. Say Yul Edochie, according to Odumeje, they say Odumeje told Juju Ekwensu say last last, wetin he tell Juju Ekwensu so go happen. Odumeje said it will happen. He say na time. He say na time. He say make Juju Ekwensu no get carried away with these emotions wey dey see so, with all this love wey dey see so. He say this love wey dey so. Odumeje said this love is going to expire. They say church come dey shout. When Yul Edochie come carry microphone, begin dey shout, "Ijele, Ijele," everybody started, "Ooh," Odumeje don spoil everywhere. Don scatter everywhere. As you guys can see, he's not even standing with them, because after he said what he said, Yul Edochie was forced to carry microphone and start shouting, "Ijele, Ijele, I will marry her, and I will marry her in Odumeje church." He said 2025 is their wedding day. Say he don talk the day when he wan marry Juju Ekwensu. Nothing will stop it. And he's going to wed Juju Ekwensu in Odumeje church to shock him. He says nobody is returning him. He has find his love. And so Odumeje tell Yul Edochie say, "This thing wey you call love, this thing you call love, na here him sit down when the love go expire." Say this time, make dem just dey enjoy am, because very soon it will be hot for both of them. Both of them will be looking for where to face. Everybody go dey, Juju Ekwensu wan run, Yul Edochie wan run, because they are not meant to be. They say Odumeje said it to their face that they are not meant to be. My people, they say church shout. According to them o, they say Odumeje church, that was how everybody was shouting, "Hey, hey," for inside church. Yul Edochie Zubuanike. Juju Ekwensu come shame. She come shame. She thought that Odumeje will tell her, "You are fit to be his wife." They say Odumeje no, he no put water for mouth. He open him mouth well. He open him mouth well. So, according to Yul Edochie, Yul Edochie have confirmed it to them that he is getting married. He's getting married to Juju Ekwensu. And their marriage will be 2025. That is going to shock everybody. Everybody that is saying that Yul Edochie and Juju Ekwensu are not meant to be, Yul Edochie said he's going to shock everybody. He's going to wed Juju Ekwensu 2025. Social media wedding, that they want to do. They enter into social media relationship. Now, social media wedding they want to do. Odumeje, they say Odumeje told them, let two of them be playing. Make they just continue to dey play and deceive themselves. When the time reach, na year wey dey na e go still settle matter for them. So you guys can see, Odumeje was not paying them attention. Odumeje was not listening to them. You can see that Odumeje did not even give them ear. The man just dey waka, you dey go, just put two of them for stage as if two of them were not invited by him. Just put two of them for stage for there. So you guys can feel it that the man just called, just said the truth of the whole matter. He said, if there is somebody before you, it's not your own. If there is somebody before you, when Yul Edochie no leave, even when he was with you, he was still begging his wife, "Madam, no be your own. No be your own." Odumeje told Juju Ekwensu in this public, in his church, that Juju Ekwensu, you understand what he's talking about. This man is not your own. And he go still leave you. Wetin no be your own can never stay with you. He will still leave you. Unless you will continue to dey do this thing o. Do, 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 you kpai. This thing wey you do am so, you will continue it. This man will leave you. It's not your own. My lovely fans, wonder shall never end. You guys can see the kind of shame and disgrace wey Juju Ekwensu go collect. When we told you people, hey, that you see this woman called Juju Ekwensu, nothing wey she go do, wey she go fit take buy the heart of anybody. Imagine her still coming out here, thinking that, oh, these people will love me, house of God. Instead, na who they do am. Odumeje was not helping matter at all. Odumeje, sometimes some kind vision, keep it to yourself. We all know say Odumeje, if you have not been to his church, you might have watched his program. Odumeje no dey put word for mouth to tell the members or anybody that comes to his church. He dey tell you the way e take think am. My lovely fans, they say karikasha. People have not watched that one. They are coming. If na watch that one, they say Juju Ekwensu no see mouth take dey talk. Odumeje say he's not your husband. Leave him alone. Leave him, leave him. He's not your husband. There is a woman before you. Who is the woman?" Juju Ekwensu no fit talk. Say make Yul Edochie answer. My people, wonder shall never end. Dem say no be small thing happen for this church. If you were there, you go shame for Juju Ekwensu. You go shame because of the disgrace that Odumeje gave to Juju Ekwensu. Yul Edochie was forced to put wedding date. Wedding date. Wedding date to shock Odumeje. Odumeje still told Yul Edochie with his wedding date, say e no go last. Say a time will come, you and Juju Ekwensu una dey fine as una want to run leave each other. Una not meant to be. And you people can never be together. Hey, my people, leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. If you have been watching my video and you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen.